Mana, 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 mana? Ayo, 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 ayo. Wis, lamak pakai gerai masin gua. Nah, riam tom Bang Bujang Inam. Masin. Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate is Yo, what's up? Ketemu lagi bareng saya, Bang Ali, si Gamers Minang. Kali ini kita akan ngelanjutin game yang kemarin. Biasa, game moh, moh, moh. Game Medal of Honor Warfighter. Kenapa Bang Ali ngelanjutin game ini? Karena apa? Bang Ali lagi senang-senangnya sama game ini. Lagi mau perang-perang sekarang. Melawan Israel, kan. Oke, langsung aja kita lihat kelanjutannya. Check this out. Kemarin kita nyampe sini. Assalamualaikum. Ah, wah, masuk aja kawan-kawan nak ke siko kan. Maju, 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 maju. Move, move, move. Ma kawan, ma lawan. Awak di ma tagak ko? Ko se lah. Ah, tu nyo. Ha. Mati ang. Selera. Oke, kita disuruh pakai teropong lagi kayak gini. Yau, mantap. Kita tunggu ke pesawat ngancurin. Yo. Headshot. Mantap. Lagi, lagi. Ayo, ayo, ayo. Mana ni lawannya? Loh, kita pindah ke atas. Kita pindah ke pesawat. Oke. Oke, mana, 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 mana? Ayo, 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 ayo. Wis, lamak pakai gerai masin gua. Nah, riam tom Bang Bujang Inam. Bang masin. Wah, ni kenapa masin kecil urang tu? Jadi, awak kini ko di ateh helikopter. Di atas helikopter. Oh, angin ah. Laki sini enggak ah, aku. Ngapang. Oke, oke. Ayo, mana lagi? Kita balik lagi ke bawah. Nah, ini dia. Oke. Langsung aja kita ke sasarannya. Oke. Wah, kampret. ¡Ay, puñeta! Pintunya apa? Ada bom di sana, jebakan sepertinya. We have casualties. You gotta be kidding me. Baa caro ko kawan? Ko kawan nak lah maningga sadonyo ko ah, caknyo. Wah, kijang satu, kijang duo lah maningga. Baa caro ko? Kami tingga baranam lah. What do we do? Tell me what to do. Oh, baa lah caro ko. We go in and get those hostages. They're dead. Payah bana mambunuah musang-musang nah. I have control. Musang. Switch your radios to 1-4. Arah lah, apo lah namonyo. Going after the hostages. Dak iko bisa dicapik ko tu. Kampret ko. Ikaw at ikaw, sumama kayo kamanan. We're going left. Take your team to the right. Lamo nah carito nah. Capek nah. Get moving. Panjang tu dah siap tadi. Oke, kita bersama Moder. Mader, Moder, Mader, Mazer. Oke, kita berpencar. Ternyata ada yang ke sini dan ada yang ke sana. Oke, pelan-pelan. Oke. Mancogok, mancogok tadi ya. Di baliak tirai. Oke, mana dia? Kampret. Preacher, the window. Go. Oke. Kita lewat jendela. Unit, we're inside the cabin. Proceed to hostage location. Roger. Preacher. Oke, kita udah masuk. Kama lawan ko? Reload lu, reload, reload. Weh, kampret. Mati. Wah, dek kajuik je baju rumah. Tunggu dulu, mother. Motherfucker. Kampret. Headshot, mantap. Pakai shotgun lagi. Anjing. Manyo. Baru mari, ha. Bunuh apa jago? Kampret. Headshot. Lagi-lagi headshot. Oke, go, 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 go. Stack on the wall. Go right through. Oke, kawan. Bengkak deh. Pakai bom ah. Mundur, mundur, mundur. Ah, yes. Sakit bubuk ah. Clear, clear. Headshot lagi, headshot lagi. Kampret, pakai shotgun lagi kan. Mati yang kampret. Nyuruk lu. Darah, darah. Eh, kampret. Iko lawan ah. Mati yang headshot ah. Iko taluk mana kek iko lai. Hah. Mana pecah? Oke. Ternyata. Wih, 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 wih. Wih. Anjing. Wih, bom. Ini headshot ang, mati ang kan. Darah kita sekarat, manyuruak lu. Eh, kampret. Ma apa janing bak ko? Kalua lang. Tembak pulang tu ah. Mano tu? Headshot. Yeah, yeah, headshot. Eh. Kampret benar. Ha. Mano lai ko? Wah, bom, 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 bom. Mati yang. Sampai kini mangaluan granat, wak ndak jo pandai. Lah, mode tu lah sampai bara main ko ah. Mangaluan granat alun bisa leh. Kan meleset. Mati yang. Headshot. Clear, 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 clear. Watch your fire up there. Roger, Corporal. Oke, oke. Kalau basamo ko, awak bakak. Kalau surang-surang ko, takuik awak. Baa indak lo, dipasamonyo aku. It's Mike South. Iya. Tiang. Duduak baranak tu lah. Headshot. Yeah. Balik, kawan. Lah, clear, kawan. Apakah sudah clear? Tu, kemak leh. Wih. Fuck. Duo kali takajuik dek bom kalera tu. Cubo jak. Iyo. Iyo. Headshot lagi, headshot lagi, kampret. Clear. Move, move, move. Ayo, ayo. Kita bedak belakang. Yang. Dek ligaman yang jelek wajah aku. Iko. Agak mati aku. Keep moving. Saya nembak tu. Kawan awak tadi. Pasal tu. Balik aja. Itu yang bagak pakai gerai masin, selera. Tu paja yang nyuruah dia balik tunggak ah. Tembak. Tambah lubang ikua cak lai. Asai lah, tambah lubang ikua cak lai. Oke, oke, oke. Kita sekarang ke mana? Sini, pintu ini kah? Oke. Kita tendang aja. Tuar! Assalamualaikum. Clear, clear, clear. Candu main gua. Where are my boats? Hah? Brother, we got eyes on your position. Meet us running. It's now or never. Datang tu baru. Weh. Tatembak tu urang awak tu. Sorry, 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 sorry. Paladin 1, this is Mother. Proceeding to rally point Alpha. Roger that, Mako. Naik katik. Weh. Ka ditembak lah kawan nak. We're seeing numerous enemy moving on the river. We can cover Mako's egress. Richard, get on the Mark 19. Baca dulu tu. All right, everybody in. We're moving. Mako 1, C2. Paladin 1, X-ray to RC Alpha. Contact. Ui, mantap ah. Hihi. Fucking AMT all over the place. Be ready. Keep the hostages down. Roger that, crew. Paladin 1, this is Mako 1. Moving to primary extraction. Roger, Mako 1. Paladin 1 and 3 moving to rally point. They're on the way. Vehicle left. Take it out. Urang tembaknya. Don't let up. Go. Get us there fast. Mako 1, we have eyes on you. Looks like you can use some help. Whatever you got, Paladin. Lay it out for when we get there. Yang awak tembak aku ah, cubo nah gini. Aku tembak paja, aku tembak. Oh, mata aku. Wih, kampret. Ah, nak tembak ko, eh. Barangnya. Jadi yang ditembak lah. Oke, sekarang. Mundur, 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 mundur. Stop, Preacher, stay close. Ah, sembarang lewat sini, ah. Op. Pasti penasaran, nak? Sampai siko lah dulu, nak. Kebetulan Bang Alik sedang ado karajo. Nonton terus video Bang Alik. Jangan lupa subscribe, like, share ke kawan-kawannyo. Lagi terima kasih untuk kawan-kawan yang masih nonton video Bang Alik. Terima kasih, terima kasih banyak. Dan jangan lupa nonton terus. Oke, salam gamers. I'll be one day on that track with gunplay. Outcast my whole life, so I decide to spit like Andre.